Mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumamawa lero pa 23 February 2023. Choyamba ndifuna mulandire moni madera onse amene muli konse kumene muli. Ndikhulupirira kunena kuti amalawi ochuluka akhala okhumudwa chifukwa cha nkhani zimene zakhala zikuchitika masiku awiri amene apitawa. Ndabwera amalawi ndifuna ndikulimbikiseni kunena kuti moyo wa munthu wina uliwonse mmakhala chokhumudwisa. Ukhoza kukhala ndi makobiri, ukhoza kukhala opanda makobiri, komano moyo wathu umene timakhala wa siku ndi siku mmakhala zokhumudwisa. Tiyeni zokhumudwisa zikabwera tizizilandira ndipo tiziziona kuti kodi zokhumudwisazi tingathane nazo bwanji. Mawu a Mulungu amatisimikizira kunena kuti munthu kwake ndi kukhumudwisa, koma nanga tikakhumudwa tiyenereka kutani? Tiyenereka kugwada pansi ndi kumpempha Mulungu kuti atichosere chokhumudwisacho. Nde chimene ndimafuna kupempha amalawi nonse, tiyeni tigwade pansi ndi kumpempha Mulungu kuti atichosere chokhumudwisacho. Chachiwiri ndichonena kuti tiyeni amalawi ndife okonda mtendere. Tiyeni tichepese zotukwanana, tiyeni tichepese zonyozana. Munthu wina aliyense amakhala ndi vuto. Munthu wina aliyense amakhala ndi vuto. Nde tikazitengera kwambiri kumapeto kwake tonse tipezeke kuti ndife olakwa. Kodi anthu azasiyanisa bwanji pakati pa wamisala ndi munthu wamoyo? Nde ngati anthu tikufuna kusiyanisa kuti wamoyo nduyu, wamisala nduyu, tiyenereka kupewa kumaposa kuchiza. Chachitatu chimene ndimafuna ndiyankhule ndichiyanena kuti tamva uthenga umene ukuchoka kuboma kuti chimanga chathu chaola. Akuluakulu nkhani imeneyi ndi yabodza. Anthu atibera chimanga mokwana nde akubwera ndi njira zimene zili zopepera. Ndimafuna ndipemphe amalawi komanso ndikufuna kupempha inu amene mukuti ndinu otsutsa boma. Chonde otsutsa boma penanso mukumati khumudwisa muzochitika zanu. Anthu olankhula, anthu omenyera ufulu akuyesa kwathandiza amalawi koma pena tikumafokesaso muzochita. Tatiyeni ife amene tikuti ndife amene tili ku otsutsa boma, tatiyeni tionesese kunena kuti chimanga chimene akuti cholachi chibwere poyera, kapena pitani kumene kuli chimangacho mukachione kuti kodi chimangacho chaoladi. Komanso chimene timadziwa nchonoti chimanga chikaola m'makomo mwathu anthu amachitenga ndikukachikonolesa ndikupanga magrani milo, anthu amanyika mphale. Nde timafuna tipemphe aboma kunena kuti chimanga chimenecho musakachitaye. Ifeyo ngati amphawi akumuzi tipaseni chimangacho tiona nako kopita nacho chimanga chovundacho, chifukwa tilibiretu kena kalikonse. Azathu achikatolika mwabweraso poyera kandi kachingati kunena kuchita sapoti ndi kuyankhula kunena kuti chimangacho mukufuna mutachiona ndipo chisatayidwe, chiyenereka chigawidwe kupita kwa anthu. Ndima kupasani ulemu achikatolika mukafuna kuyankhula, mukafuna kuayimirira anthu. Koma zikundimvesa chisoni ndi kundidandaulisa kuti kodi munyengo ino ndi chifukwa chani mukapanga zinthu mmalephera kuzichita follow up. Munatumiza makalata anu omuza mtsogoleri wa dziko, munampasa makondishoni, koma palibe yankho lina lililonse akatolika limene munauza amalawi. Kodi tizakukhulupirirani mukamayankhula zinthu zanu? Sitikufunanso amabungwe osiyanasiyana chikhale chokhumudwisa pakati pa amalawi. Amalawi tikumva kuwawa, ndipo palibe mmalawi amene angayankhule kunena kuti ineyo zanga zikundiyendera.
dziko la Malawi lasokonekera. Palibe Malawi amene anganene kuti boma la Lazarus Chakwera likuyenda bwino, boma la Lazarus Chakwera silikuyenda bwino. Angakhale eni iwo akuziwa kunena kuti dziko silikuyenda bwino. Amalawi tikudziwa kuti pa 20 March kuli ma demonstrations. Tiyeni tonse amene tili okhuzidwa, amene akuziwa zonoti iyeyo siokhuzidwa zake zikumuyendera bwino, akhoza kukhala ku nyumba, akhoza makapanga zimene akufuna kupanga, koma Malawi weniweni amene iye ali wokhuzika, tiyeni Amalawi tonse pa 20 pano tikonzekere kukapanga ma demonstration. Kakuzagwa mvula kasikuzagwa mvula, siyani zokhumudwisa zonse zimene zatigwera pakati pathupa. Izi ndi zimene zimachitika mkati mwa ulendo. Anthu ochuluka akamayenda ulendo mmachitika zambiri. Ena amatha kumwalira mkati mwa ulendo, ena amatha kudwala mkati mwa ulendo. Ine ndikufuna Amalawi chikhale phunziro zimene zatigwera pakati pathu. Kodi kukanakhala kuti ndi imfa imene yatigwera pakati pathu, kuti aujeni ndi aujeni amwalira, amene amatithandiza ife, amene amatisogolera ife, amene amatiyankhulira ife, kodi tingatani? Ino ndi nthawi imene titengerepo phunziro kuti pamene pakati pathu pabwera imfa timayenereka kupanganso ziganizo zina. Mfumu ikamwalira amasankhaso mfumu ina kuti ipitirize kwayang'anira anthu samanena kuti mfumu imeneja timayikonda nanga tipanga bwanji. Timasankha mfumu ina kuti mfumu ija itiyang'anire mpaka tione kuti kodi tipanga bwanji. Kutsogolo kwake ndi pamene timazaona kuti mfumu ina mwalira ija inali yabwino ndithu, inali ndi fundo zake zabwino ndithu, komanso afumu awa tili nawo pano ndi afumunso abwino. Zonsezi zimatengera ndi mmene ife tikukhalira ndi mfumu yathu. Nde Amalawi tisadandaule mavuto amene atigwera. Awa ndi mavuto amene akanatha kuchitika mkatikati mwa ulendo umene tili nawo. Nkuthekanso zikhoza kuchitika chonchi mkati mwathu, kunena kuti munthu amene tikunganizira kuti azakhale mtsogoleri wa dziko la Malawi ndikumwalira. Amalawi tizapanga bwanji? Tizanena kuti pamene tipange bwanji? Ayi, tizapita kudzanja lina lamanja kapena kudzanja lina lamanzere ndikuyang'ananso munthu wina wonoti apite nafe chitsogolo. Nde chimene ndikufuna ndikulimbikise na Malawi, tiyeni tipite chitsogolo. Mavuto amene atigwerawa atigwera, tiyeni tiyiwale. Koma zotukwanizana zolozana chala tateni tizisiye zimene zisizitipindulira. Uthenga wanga upite kwa ife amene tikunena kuti ndife omenyera ufulu. Tisayiwale zimene timauza anthu lero, zimene tauza anthu dzulo. Zimene zija abale athuwa amakhala ali nazo mmakutu mwathu. Ndiye siku limene timabwera ndikuyankhula zinthu zosemphana ndi zimene takhala tikuwauza, timakhala ngati anthu aja tatembenuza kapena anthu aja tikuwaseweresa. Nde kumapeto kwake amayamba kutipasa mawu amene sakanayenereka kutipasa. Nde uthenga wanga upite kwa aliyense amene iye akunena kuti ndiomenyera ufulu. Tiyeni tionesese pamene tikuyenda ndi Amalawi, tiyende nawo Amalawi muchoonadi. Ngati tafika pointi yonena kuti sitingathe kukwanirisa, tiyeni tibwere pamaso pa Amalawi taauze kunena kuti malinga ndi ulendo tinali nawo Amalawi, ine ndimaganiza kuti ndifuna ndibwerere mbuyo, opitiriza azipitiriza. Amalawi aja akhoza kumvesa, koma tisabwere ndi chikhumudwiso pakati pa Amalawi. Undi uthenga wanga upite kwa wina aliyense, wotchuka kapena wosatchuka, womenyera ufulu, kunena kuti izizi zichepe pakati pathu, chifukwa tizaona ngati Amalawi ndi anthu oyipa, chifukwa tikhoza kupeza nazo temberero ndi matsoka. Ngati taona kuti sitingakwanise, tiyeni tingotula pansi. Ntchito iyi ndi ntchito imene palibe munthu amene anatenga ballpoint ndi kulemba
application for a job as activist. Munthu umangobwera ndi mmene ukuchitira firu mkati mwa mtima mwako. Ndiye ndimafuna ndipemphe kuti tonse amene tikumenyera ufulu tikamapanga zinthu zathu taganizire anthu amene tikuamenyera ufuluwo, komanso tizindikire kuti kodi tikumenya ufulu ndi cholinga cha mtundu wanji. Ndimafuna ndipemphe tonse ma activist, ngati ndakuyankhulirani molakwika mundikhululukira, koma tichose chikhumudwiso pakati pa anthu athu. Munali ndine Comrade Ntonyiwa chigawo chakummawa kuno. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse, tsiku labwino.